الأمر الثاني مسألة الوقوف عند المولد النبوي الشريف. احنا في المولد النبوي نقرأ من سيرة النبي عليه الصلاة والسلام ونمدح النبي عليه الصلاة والسلام بما هو أهله، وليتنا نستطيع أن نمدحه بما هو أهله، ما عرفه إلا ربه سبحانه وتعالى. في مسألة المولد هنالك قضية أدبية في المولد النبوي الشريف، عندما يقرؤون عن سنة النبي عليه الصلاة والسلام ويتحدثون عن شمائل المصطفى عليه الصلاة والسلام، يصلون إلى مرحلة التي ولد عندها النبي عليه الصلاة والسلام، فيقفون وكأن النبي قد دخل. بس هل يؤمنون؟ سؤال: هل هذه المسألة واجب وجوبا شرعيا؟ لا، ليست واجبا. نعم. الذي يحتاج إلى دليل. هل هي بدعة؟ البدعة تحتاج إلى أن تكون مخالفة للدين. فالسؤال: هل إذا وقفنا من باب التعظيم للنبي هل هذا يخالف الدين؟ لا يخالف الدين. العفو، البدعة ليس هذا هو التعريف المتفق عليها. البدعة زيادة تخالف الدين. أن العبادات توقيفية. نعم. فإذا كانت هذه المسألة من العبادات لم يفعلها الصحابة الكرام، يعني احنا راح نكون أحسن منهم؟ لا، لسنا بأفضل منهم. السؤال كالآتي: لو أن واحدا عند هذا الموطن ما وقف، هل هو آثم؟ لا يأثم، ولكنه لا هو سؤال العكس هذا دكتور. هل هذا الذي وقف عبادة؟ لا، لم يقف عبادة. وقف ايش؟ يقف أدبا مع النبي وإجلالا واحتراما. يعني هو يريد الأجر. يتمثل. لحظة، هو يريد الأجر. لا، هنا السؤال هذا ليس على وجهه. نعم. إذا سمحت لي أوضح. هو لا يريد الأجر؟ دقيقة واحدة. نعم. الوقوف من باب التأدب، بمعنى من لم يقف لا يأثم، والذي وقف أكثر أدبا. أكثر أدبا، صحيح. الصحابة عملوها؟ الصحابة ليسوا مشرعين، نحن نأخذ التشريع. الصحابة لا يعرفوا الأدب مثلنا؟ لا، هذا السؤال أيضا إذا سمحت لي سؤال معكوس. سؤال معكوس. نعم. التشريع لدينا أدلة، قرآن وسنة وإجماع وقياس، هكذا. تمام. إذا أردنا أن نقول واجب فنحن نحتاج إلى دليل. نعم. إذا قلنا مباح لا نحتاج إلى دليل. نعم. قال: هل الوقوف من باب الوجوب الشرعي؟ لا، ليس وجوبا شرعيا. لا، أنا خليني أسألك سؤال، وإنما هو من باب إظهار الأدب والاحترام. يعني هذه المسألة ستنطبق على كل القضايا الأخرى. سيدي، الآن لو دخل والدي أنا سأقف، أنت لو دخل والدك الآن ستقف. نعم. السؤال: هل وقوفك هذا ماذا تقصد به؟ بر الوالدين؟ نعم. إذا أنت مأجور. نعم. فأيهما أحق بالبر، النبي أم أبي؟ بس العفو هنا من هذه النقطة. معلش. هذا المنطلق. هذا السؤال أيضا معكوس يا سيدي الكريم. زين، إذا هل هذه قضية احنا نعتبرها جزء من عبادة، جزء من دين؟ لا. ولا نعتبرها هي زيادة في التأدب مع النبي. هذه الزيادة في التأدب لماذا لم يفعلها الصحابة الكرام؟ من قال أنهم لم يفعلوها؟ كانوا يقفوا لما يذكر النبي صلى الله عليه وسلم. أكثر من ذلك، هم فعلوا أكثر من ذلك في التأدب. هم فعلوا أكثر من ذلك. الذي شرب دم النبي عليه الصلاة والسلام فعل أكثر من ذلك. الذي وقف شربها وهو حي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن الزبير شرب الدم وهو النبي صلى الله عليه وسلم حي. السؤال: هل هنالك فرق بين النبي في حياته وموته؟ نعم. رتبة النبوة لا تزول بالموت. نعم. رتبة النبوة لا تزول بالموت. نعم. النقطة الأخرى، أنا سامحني، يعني أنا قاعد أناقش حتى لأن هذه الأسئلة التي تثار في مثل هذه المسألة تثير الأسئلة التي تدور في السوق. الأمر الآخر: هل وجود النبي عليه الصلاة والسلام بجسده وروحه؟ لم يقل أحد من علماء الشرع أنه موجود بجسده. نعم. وإنما موجود بروحه. نعم. وهذا في أحاديث، منها يوم الجمعة، هذا اليوم الذي نحن فيه. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما من مسلم يصلي علي يوم الجمعة إلا رد الله علي روحي حتى أسمع فأسلم عليه. نعم. فإذا مسألة بس العفو، يعني هل هذا الحديث يشير إلى العكس؟ أني لو أنا كنت مثلا في أي منطقة من العالم وجلسنا نذكر النبي صلى الله عليه وسلم حيكون معنا؟ موجود بعلمه، بروحه، بكرام الله له. نعم. Kita sering melihat pemandangan-pemandangan yang luar biasa ketika warga Ahlussunnah wal Jamaah membaca Surah Al-An'am. Saat itu mereka berdiri, ya, seakan-akan menghormat ada seseorang yang datang pada waktu itu. Karena memang berkeyakinan bahwa ketika kita berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi itu hadir di tengah-tengah kehidupan kita bersama. Ini menurut keyakinan warga Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau kelompok yang lain mungkin karena beranggapan itu bidah, tidak masalah. Silakan Anda puas-puasin ngatain bid'ah ini dan lain sebagainya. Tetapi ingat, yang Anda bid'ahkan itu adalah orang yang melakukan ekspresi cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi yang kita sebut-sebut setiap hari, Nabi yang setiap azan berkumandang, ya, selalu berdampingan dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara yang berbahagia, hati-hati. Jangan sampai tidak hormat, tidak ada ta'zim kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat berselawat. Saat membaca Syarafal Anam, saya ingin menceritakan sedikit saja, saudara. Ada kisah dari Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, diceritakan dari ayah beliau yang bernama Sayyid Abbas, di mana Sayyid Abbas itu dulu pernah mendatangi acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Baitul Maqdis, Palestina. Merayakan Maulid Nabi bareng-bareng, karena tradisi Ahlussunnah wal Jamaah itu ya biasa bermaulidan, menyanjung Nabi, ya al-madah, ya pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, ini di dalam perayaan Maulid itu ada seorang kakek-kakek yang sudah lumayan tua, beruban bahkan, itu berdiri mulai dari awal pelaksanaan Maulid sampai selesai. Akhirnya Sayyid Abbas itu bertanya kepada si bapak itu, "Bapak, kamu kenapa kok berdiri dari tadi begitu lama sekali, dari awal sampai akhir?" Bapak itu menjawab, "Saya itu dulu termasuk orang yang beranggapan bahwa berdiri saat pembacaan Maulid, pembacaan Syarafal Anam itu termasuk hal yang bid'ah, sehingga dulu saya nggak pernah berdiri ketika pembacaan Syarafal Anam, karena bagi saya itu bid'ah," kata si bapak itu. Kemudian si bapak itu bermimpi bersama rombongan, ya, ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu hadir di tengah-tengah komunitas itu, yang lain pada berdiri, bapak itu nggak bisa berdiri di dalam mimpi itu. Subhanallah. Setelah bangun, ya singkat cerita, setelah bangun ternyata si bapak itu tidak bisa berdiri. Ya, tidak bisa berdiri. Betapa mahalnya ketika seseorang itu bisa berjalan, ya, bisa berdiri. Itu terasa ketika seseorang itu tidak mampu lagi untuk berdiri. Nah, bapak itu, singkat cerita, ya, tidak bisa berdiri. Ya, setelah di dalam dunia nyata, di dalam sadar itu, sehingga bapak itu bernadar, kalau saya sembuh, ketika ada pembacaan Maulid, saya akan berdiri dari awal sampai selesai. Qadarullah, Allah sembuhkan si bapak itu. Sehingga kemudian ketika pembacaan Syarafal Anam, si bapak tua itu tidak pernah duduk, dia berdiri sampai selesai pembacaan Maulid Nabi Muhammad SAW. Apakah antum semua mau menghormat perayaan Maulid Nabi nunggu ndak bisa duduk dulu? Nunggu ndak bisa jalan dulu, kemudian mau menghormat terhadap momentum, ya, bacaan-bacaan Maulid itu? Assalam. Mari saudara, kita ambil pelajaran dari kisah ini yang diurai oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Nama kitabnya adalah Al-Hadiyut Tam fi Mawaridi Maulidin Nabi, ya, fi Maulidin Nabawi wa ma i'tida fihi min al-qiyam. Ini ada kitab ini yang mengurai tentang demikian. Maka dari itu mari, janganlah dikatain orang yang berdiri itu bid'ah, ya syirik. Itu tidak, janganlah. Jangan nunggu antum tidak bisa jalan kemudian nanti mau berdiri. Ya. Ini kisah real, studi empiris. Mari semuanya, ayo. Perayaan Maulid Nabi Muhammad, pembacaan Maulid, waktunya Syarafal Anam, berdiri. Niat menghormat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.